morning, Manay. We are here sa atong office sa CAC or CPAC na day karon, no? We would like to greet you happy birthday. We would like you to know that you're always in our hearts. Kami ka-pray sa imo, especially sa imong health. But most of all, today, your birthday, we wish you really happiness, no? Even you are away from us, you are always being thought. Kami karon sa Glee Club, if you will notice, makita nimo later, ang iban sa ila di na nimo sila makilala kasi way naman ang mga old to ng dula na mo. Ang iban ang graduate, ang iban di pa graduate. So, but nevertheless, the Glee Club is always a group that will always remember you for being our musical director for life. No? So, today, as you celebrate your birthday, ako, si Enger, and the rest of the Glee Club, as well as our invited guest, no, ang atong rondalya, no, you will know them because naka-red sila, kami naka-yellow. So, kami tanan, we would like to wish you a very happy birthday today. And we would like to sing 2 Christmas songs. Kay Christmas naman ta subong, no? Totoo lang, wala kami ka-prepare birthday song. So, Christmas song na lang among kantahon. Dasundalan niya daan nga kapanaygon blao. Di kung may ara ka na yatag sa amon, mayuman, no? Parang nalala sa among fans. But really, Manay, we are so happy to sing these 2 songs for you on your birthday. So, happy birthday, and we would like to present to you our 2 songs. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na, ang bawat isa'y para bang problema? Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang Caroline at Noche Buena, kung bawat isa ay kapos at wala ng pera. Nakakahiya kung muli pagkatuan mo ay iyong inalasalan ng Pasko. Ngunit kahit anong mangyari, ang pag-ibig sana ay maghari. Sapat ang si Jesus ang kasama mo, tuloy at tuloy pa rin ang Pasko. Mabuti pa nga ang Pasko noong isang taon, sa aming hapang ay merong keso de bola at hamon. Pagkasagipin, Happy New Year, mapopospon, ang hamon ay mauwi
every Monday, ganito kami sa imo sa maayon din nga maayon lawas noon. I hope na by God's grace, magtaba pa imong kabuhi, mag-ayaw imong pilas, and we pray manay kung ano man imong ginatek nga mga bulog, magkatugang pagin sa imong pag-alis sa imong kung maginabat sa imong kalawasan. We are praying for you, and the whole church is praying for you actually. We pray that God's grace will subra pagin. Kag manay sa choir, dapat natin imong mga successor, ara na si Christine, ara na si Tata, ara kami tanang ginabuligan na mo ng music ministry. So hindi ka magkabalaka dira because everything is being provided by the Lord sa inyong music ministry. So manay, may God's goodness, may God's faithfulness, and immeasurable blessing will continue upon your life. Sa ilang ni Noling, sa ni Zion, sa ni Inging. And we wish you a Merry Christmas and a blessed 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you, sweetheart. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Sweeter, deeper, Jesus' love is sweeter. Sweeter as the years go by. We wish you tonight. Happy birthday to you. Good day, Manay. Your life is full of music, and music soothes man's innermost being. You are an inspiration not only to Bacolod Cosmopolitan Christian Church, but to the whole body of Christ. We admire your dedication, your commitment to the art of music. Your legacy will continue because by the grace of God, you are able to pass on the baton to the younger generation. We salute you, Manay. Happy birthday. God bless. Hello, Manay Lili, si Pastor Parpa. Nagapalinton ako sang malipayon nga pag saulog sang isa naman katuig nga kayo sa Diyos. Happy birthday. And in behalf of the Bacolod Cosmopolitan Church, the pastoral staff, kag sang tanan nga mga officers naton and the whole family, nagapalinton gid sang pagpanamyaw sa imo sa malipayon nga pagsaulog sang imong kaadlawan. Truly God is good that in spite sang aton nga mga kabudlayan, sa aton mga ginabatyag, yet faithful siya magpabatyag sang iyang presensya. Kag ang amon pagsakdag kag pagpangamuyo, no, ginadumdum kag ginamon, no, every time in our personal prayers sa prayer meeting. Hindi kami maka-prayer meeting hindi ma-mention na ang imong ngalan. So bilang nga mga anak mo diri sa pagtuo, no, kag sa mga kauturan sa iglesia, nagapalinton ako sang malipayon nga pagsaulog sa kaadlawan kag kabay pa nga ang Ginoo padayon siya nga magadihon sa isa sa aton labi digid sa imo sang isa ka kabuhi nga ma-experience ang iyang katutong. Please be reminded nga ang aton nga mga sufferings diri sa duta, hindi na siya makakompare sa glory nga nagahulat sa aton dito. So Manay, just extend my regards sa kay Nolin, kay Gingging, and some members of the family. And once again, from the pastoral staff, happy birthday. God bless you. Manay, happy birthday! Si Joel niya, together with the rest of the members of the Fourth Horizon, nga nagapalangga gid sa imo. Nag-gather kami diri sa church sa Siningagapi just for the purpose of documenting sa amon nga greetings, birthday greetings para sa imo.
nahidlaw na gid kami sa imo kay kadugay na gid nga wala kani nakapuli sa Bacolod. Pero you are always in our prayers, and I'm sure nga nagapangamuyo ka man sa amon. Kag ini nga kanta nga i-offer namon sa imong birthday is really coming from the bottom of our hearts. We miss you, Manay, and we hope to see you soon. Hindi na kita makaselebrate as what we used to do before sa imong birthday, kay ara ka na dira sa Manila. So ipadala na lang namon sa text ang amon nga mga birthday messages, sa Facebook, kag sa iban pang paagi nga makadapot ang amon nga mga messages sa imo para lang mapaalinto namon kung ano kanamon kapalangga.
sing a song. More time for friends and family to share the love we know. And once again remember the one who made it so. Oh, for Christmas, going home for Christmas, going home to celebrate God's love. Home for Christmas, going home for Christmas, going home to be with those we love. We're going home for Christmas, really home for Christmas, finally home for Christmas, going home. Merry Christmas, Manay! Merry Christmas and happy birthday! Birthday! Love you, Manay! Birthday mo na. Pray for you. Get well soon. God bless you na! Miss you, Manay. God bless you, Manay. And hope Love you, to see you Manay! soon. We miss your lechon, Manay! Mama, chup-chup! Merry Christmas, Manay. Mama, chup-chup. Ikaw sila na yung king-king na isa. Ani